Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai. Ndai zawn re na, Lagaza online ai mungga byin ra kaw na, Karai Kasang a mungga hpe e sakse hkam lu na ahkaw hkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e nachying shakawn ai hku re. Dai hpaw anhte jawm n-gun la na matu, lata sa ai Chyum laika hpe e shawng nnan hti na re. Lahkawng Hkawhkam laika, daw kaba 7 kaji 9 hpe e hti na nngai. Dai hpang shanhte gaw, anhte galaw ai lam n mai nga ai. Dai ni gaw kaja ai shiga htawn tsun ai shani rai nga timung, anhte azim sha nga nga ga ai. Nhtoi leng hkra naw hkring nga ga yang gaw, ari ahpri hkrum na ga ai. Dai rai nna, sa marit, hkawhkam a nta masha ni hpe sa tsun shana ya ga, nga nna shada bawng nga ma ai. Matut na Lahkawng Hkawhkam laika, daw kaba 7 kaji 19 hpe e matut na hti na re. Hpyen du wa chyawm gaw, yu mu, Yehowa sumsing lamu hta e hkawt hku waw da yang pyi, dai lam byin lu na a ni? Ngu nna Karai Kasang a masha wa hpe tsun wu yang, shi gaw, yu u, nang gaw na a myi hte nan mu lu timung, n sha lu na ndai, ngu nna tsun wu ai hte maren, shi hta byin wa sai. Kaning rai nme law, masha ni mare chyinghka lam e shi hpe kabye sat kau manu ai. Dai hpaw anhte jawm n-gun la na matu, lata sa ai mungga gaw, Lahkawng Hkawhkam laika, daw kaba 6 kaji 24 hte e, daw kaba 7 kaji 1 kaw na 28 hta rawng ai mungga rai nga ai. Dai hpe e, ga baw gaw, kaja ai shiga tsun ai ni hte hkap la ai ni ngu na ga baw jaw da hku re. Shawng nnan, kaja ai shiga gun ai ni ngu tsun ai shaloi, Lahkawng Hkawhkam laika, daw kaba 6 kaji 24, kaji 7, daw kaba 7 kaji 1 kaw na 28 hta e, Suri mung hte Israela mungdan ni majan kalang bai byin wa ai shaloi, hkawhkam Ben-hada gaw, shi a luksuk ni hte Samari mare hpe wang tawn da ai majaw, ram ram na wa sai majaw, Samari masha ni kawsi hpang gara hkrum nna, si ai lam ni byin hkrum hkra wa sai hku re. Dai ten hta e mare shinggan kaw nga ai manggang kap ai marai mali gaw, shinggan e nga timung, kadai jaw sha na n re, mare kata de shang wa ai rai timung, anhte hpe e nlung hte kabai sat kau ai hkrum na sha rai nga ai. Dai majaw, anhte Suri mungdan kata de, hpyen dap kata de shang nna sa kawan yu ga, dai rai yang lusha mi, lusha kun nga na, shanhte rawt mat wa lam hpe mu mada ai. Shanhte a lagaw sharawt ai nsen hpe Karai Kasang gaw na le le kau ya majaw, ndai Suri ni hpyen dap ni a na hta e, Israela hkawhkam ni Egutu mung na hpyen law law shaga sa wa sai ngu ai shadu na, shanhte ni a na hta e hpyen ngoi ai, gumra ngoi ai nsen ni na ai majaw, shanhte ndai Suri hpyen ni gaw asak lawt hkra hprawng mat wa ai lam hpe mu lu ai. Dai hpang manggang kap ai ni gaw, shanhte du ai ten hta e kadai mung n nga taw sai, Suri hpyen la ni mung n nga sai. Dai majaw, shanhte sha na lusha hpe e sha la ai, dai hpang shanhte la ra ai ni hpe e la nna, Samari mare chyinghka sin ai hpyen la wa hpe e, ndai shiga kaja hpe shanhte wa tsun dan ai lam hpe mu lu ai hku re. Hkawhkam wa hpe bai tsun dan ai majaw, ndai Samari mare kata kaw na Israela masha ni yawng hkra gaw kawsi hpang gara ai kaw na lawt lu ai lam hpe e, nambat langai shiga kaja gun ai, wa tsun dan ai, manggang kap ai marai mali a majaw, Israela masha ni kawsi hpang gara hkrum ai kaw na lawt lu lam hpe mu mada hku re. Nambat lahkawng hta gaw, shiga kaja hpe hkap la ai ni ngu na ga baw jaw da hku re. Dai zawn na, shiga kaja hpe e hkap la ai ni ngu tsun ai gaw, kadai hpe tsun ai ta nga yang e, manggang kap ai marai mali a shiga hpe na ai hte kalang ta hkawhkam wa hte e, shi a mare masha ni, ali ama ni yawng hkra gaw, dai Suri hpyen ni nga ai shara de sa na, mu yaw mam ni, nai mam ni, mam ni hpe e shanhte ni sa la nna dut garan ai lam hpe e shanhte hkam la lu ai majaw, shanhte yawng hkra asak kaw na lawt lu ai, shanhte a yak hkak ai kaw na lawt lu ai, kawsi hpang gara hkrum ai kaw na lawt lu lam hpe mu mada ai. Rai timung, ndai shiga kaja hpe e n hkap la ai langai mi nga hku re. Dai wa gaw, hkawhkam wa a hpyen du wa gaw, jau jau kaw na, myihtoi Elisha gaw hpawt di na ten hta e, mu yaw shadung jik mi, gumhpraw lap mi, mu yaw mam hpai mi hpe e lap mi hte e dut garan na re nga tsun ai ga hpe e shi gaw n hkap la ai, jahpoi lam hpe e mu mada hku re. Dai majaw, ndai hkawhkam wa a hpyen du wa gaw, ndai mare masha ni, mare chyinghka lam kaw e, ndai mu yaw shadung hte e, mam ni hpe e, sa dut mari, sa garan ai ten hta e, chyinghka lam kaw shi hpe e, kabye sat kau ai lam hpe e, mu mada re. Ndai mabyin lahkawng kaw e, anhte sharin la na lam ni lawm ai hku re. Nambat langai hta gaw, manggang kap ai marai mali tsun ai ga gaw, dai ni kabu gara shiga tsun ai shani rai nga ai, ngu ai gaw, anhte na matu matsing la mai ai ga langai rai nga malu ai. Ngai na, shanhte a majaw, ndai manggang kap ai marai mali a majaw, kawsi hpang gara ai kaw na shalawt ya lam gaw, anhte a matu grai na sharin la hpa rai nga lam hpe mu mada ai. Bai na matut na nambat lahkawng hta gaw, hkawhkam wa a hpyen du wa gaw, Karai Kasang a myihtoi Elisha a ga hpe shi jahpoi ai, hta sha n-ga na n kam ai majaw, dai jahpawt, ndai mu yaw mam ni, mam shadung ni, muk shadung ni dut garan ai hpe e mu nga ninglen, shi n lu sha ai sha n-ga na, asak si sum ai lam hpe e mu mada hku re. Karai Kasang a chyeju hpe e n hkam la lam hpe e mu mada hku re. Tsawra ai nu wa ni, dai hpawt na mungga hpe anhte ginchyum nna, anhte yu dat ai shaloi, nambat langai, anhte kamsham ai ni mung, manggang kap ai masha marai mali zawn, dai ni na ten hta yak hkak jam jau hkrum nga ai ni, makau grup yin hta e myit ru myit tsang hkrum nga ai ni hpe e, tinang hku na lu da ai arung arai, ja gumhpraw, sutgan hte anhte karum la mai ai ten langai mi rai nga ai. Bai na, tinang lu ai, Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe e tsun dan na ten rai nga mali ai, ngu hpe e tsun yu hku re. Dai majaw, anhte yawng hkra mung, manggang kap ai marai mali zawn, masha ni a matu asak hpe shalawt ya ai ni, kabu gara shiga ni hpe e tsun ya ai ni tai ga, ngu na n-gun jaw mayu hku re. Nambat lahkawng hta gaw, Israela ni Karai Kasang a tengman ai lam hte e, tsawra matsan dum ai, dinghpring ai lam hte e, yak hkak ai lam mahkra kaw na shalawt ya hpe e kamsham ai majaw, shanhte Karai Kasang a mungga hpe matut na kamsham ai hte e, kawsi hpang gara ai kaw na lawt lu ai lam hpe e mu mada hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte yawng hkra mung, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai, dinghpring ai lam hpe e, anhte kamsham let, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la ai ni tai ga, ngu na, tsawra ai nu wa ni hpe e n-gun jaw mayu hku re. Chyeju kaba sai.